Intina napa? Sènga' la, rèng lakè' Islam, rèng binè' Islam towa rajâ kènè', bâji' kèyaè odi' pas sèdhâp, nèka sadhâjâ wajib pandi'in. Mon lo' èpandi'in, dhusa kaulâ bân ajunan. Sanajjân ghellâ', naudzubillah, karem è tasè', tarètan. Bâdâ orèng sèdhâ tello tasè' kan la bessa. Kèyaè nèka la bessa kabbhi, ta' osa ghi' langsung buntu', la ollè ghi. Nangghing pandi'in, tarètan. Nèka kewajiban dâ' kaulâ bân ajunan. Artè, tong. Bâdâ sè nomer duwâ', sè nèka sè penting, sè tan bhuntenna èpèrengngaghi otabâ èkaonèngè. Napa? Sè bânnya' orèng ampo lo' èdhup, tarètan, mayyit kènè', bâji'. Nèka dâ' remma hokomma? Èpandi'na napa bhunten? Nèka èmodin. Èmodin. Bi' kaulâ bâca duwâ'. Bâji' ka'dinto, mon lahir ka attas 6 bulân, tong. Bâji' lahir sabellunna 6 bulân. Dhâddhi bâdâ bâji' lahir, tarètan, ka attas 6 bulân. Mèlana mon bi' bu dokter ènto pangghi. Bu bidan, oh, arèya lè 6 bulân, pangghi. Mon lahir ka attas 6 bulân, 7 bulân, 8 bulân, normal 9 bulân, kalowar odi' otabâ kalowar matè, ghellâ' non, bâji' 9 bulân matè kèya è dâlem tabu'. Otabâ kalowar anyabâ, nyabâ, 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 wah, matè. Mon la ka attas 6 bulân, ghellâ' non, ghellâ' non, meddhem nèka wajib empa', Pak, nga' rèng towa nèka ponan. Artè, mon la ka attas 6 bulân, mutlak. Mon la ka attas 6 bulân, kalowar odi', kalowar matè, mutlak tongghel rèng seppo. Nèka mon ka attas 6 bulân. Lamon sabellunna 6 bulân, kèyaè, andi' tatangghâ terros. Nèka ghâghâk encang rèng Madhurâ, mon sabellunna 6 bulân, encang kètab bhâsana bhâreng bâji' mon lahir sabellunna 6 bulân, èkoca' siktun. Siktun nèka ca'na rèng Madhurâ kaghâgghârân. Dhâddhi istilah kona, mon sabellunna 6 bulân, koca' kaghâgghârân, tarètan. La nèka èmodin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila jami'i masyayikhina wa masyayikhil Islami ajma'in, amwatina wa amwatil muslimina kaffa amma, ala niyatil hifdhi was salama wa qada'il hawaij wa taysiril umur wa insyirahis sudur wa qada'id duyun wal hifdhi minas surur. Hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, al-mukarramun, sadhâjâna para jemaah rutinan sè noman tajhizil mayyit, para bapa', para èbhu, sadhâjâ para seppo, Bapa' RW sareng sadhâjâ para tan-tarètan, Bapa' RT sadhâjâ, sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Alhamdulillah, pojhi bân sokkor kaagunganèpon ajunan Allah, sè ka'dimma kita pada malam ka'dinto papangghiyân sè katello' kalè'èpon è dhâlem praktek arabâdin jenazah ka'dinto, panyo'on moljâ dâ' ajunan Allah, malar mandhâr abhâkta abarokah bân manfaat sè bânnya', khusus dâ' kita sekalian serta sadhâjâ para bhâlâ tatangghâ neng kampong bân dhisa Bancaran, dhunnya akhèrat, malar mandhâr amanfaat. Amin, Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ, è papangghiyân sè nomer 2, kita membahas aturan otabâ akhlak otabâ tatakrama nyandhingin orèng anaza sampè' è saamponna lastarè sèdhâ bân tatakrama atau aturan dâri sèdhâ sampè' pamandiyan. È papangghiyân sè adâ' ka'dinto, Secara ringkes bahwa orèng anaza' ka'dinto kita ada beberapa poin sè lakar la èanjurraghi bi' para ulama. Sè nomer sèttong, èmot orèng anaza' èpakon paolo dâjâ adhep bârâ', molo bisa aolo lao' adhep bârâ', molo bisa èpaolo tèmor aghentang, wa alaihil amal, nèka sè èlakonè sè nomer tello' bi' para ulama. Sè nomer dua, nèka inti pakon talkinen la ilaha illallah èmotin. Sènga' jhâ' dus-todus la para èbhu, panjhennengngan bi' tatangghâ, ternyata, naudzubillah, ampon anaza' panjhennengngan bi' keluarga almarhum ka'dinto èpakon maso', talkinen ghi, rebbhu'na ya kasempadhân. Marè èatorraghi kadhi napa cara nalkinen ka'dinto, la ilaha illallah. Sanèka jhughân sè nomer tello' èpakon siwaghin. Dhâddhi, bâlâin keluarga almarhum ka'dinto soro siwaghi laonan. Sè nomer empa' pakon ènomen aèng kalabân cara sè ampon èterrangngaghin. Sè nomer lèma' nèka ketika hendak naza', proses naza' ka'dinto, pakon maosin Yasin pamèreng dâ' ka pamèyarsana orèng sè sèdhâ ka'dinto, sopajâ, ponapa nyamana, èpèreng rahmat toron, malaèkat toron ketika Yasin èmaos. Sanèka jhughân surat Ar-Ra'du, tapè è dâlem kabâdâ'ân èpakon jhâ' panyarèng kaangghuy maghâmpang kalowarra nyabâna orèng sè anaza'. È saamponna sèdhâ ka'dinto, sè nomer sèttong torè rebbhu' polè, sè ampon molar torè penneng-enneng tekka' sakejjhâ' otabâ sambi molar soro maos, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ujurni fi musibati wa akhlif li khairan minha." Nèka ulang tello kalè kasokanna panjhennengngan. Marè ka'dinto, marè kita membaca neng kamar duka ka'dinto, innalillah areng-sareng, ngalè dâ' sè nomer dua, nèka jhughân marè bahas dâ' kaloppaèn, mameddhem panèngghâlla mayyit, sarta ponapa nyamana sami maos, "Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahummaghfir li abdika," pas sebbhut nyamana, "warfa' darajatahu fil mahdiyyin, wakhlufhu fi aqibihi fil faizin, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin." Mon sampèyan lo' afal, para ibu, cokop "Bismillahi wa ala millati Rasulillah." Pameddhem nga' nèka. Sampon nèka, nèka nomer dua, sè nomer tello' nèka penting, jhâ' kaloppaèn mamèngkem mayyit, ponapa nyamana, sampon mèngkem, talè'èn mayyit ka'dinto dâri langkong duwâ'ân sè èpasekken dâ' ka talè attas akadhi sè ampon ma'ruf, nèka talè'èn dhâbuna ulama, "Bi isabatin aridah," kalabân kain sabâk lèbâr. Sanèka. Nèka nomer tello'. Sè nomer empa', nèka sè bânnya' lo' kalaksana di kita. Èsto nèka èsonnataghi bi' para ulama, talyinu mafasilihi wa asabi'ihi, malemmes mayyit ka'dinto ghun nyabâna kalowar. Dhâddhi, nga' sampon èpraktekkaghi nèka nomer empa'. Sè nomer lèma', èpakon bukka' sadhâjâna angghuyanna mayyit kalabân cara sè ampon kita praktekkan, jhâ' sampè' mayyit aoradhâ kalowar. Ètengalèn. Saamponna ka'dinto, pas èsoro sabâ' neng tempat sè abhâruma di bâbâ sè ghâllu uwep. Jhâ' sabâ' è bâttonan, jhâ' sabâ' neng terasan, sabâ' neng tempat sè bâdâ bhâruma ka'dinto, sè lahu tsuqubun, dhâbuna ulama, sè bâdâ bâng-lobâng è attas, èngghi mon neng kita, lèncak macem ka'dinto nèka saè. Sabâ' enga' nèka, nèka nomer ennem. Nomer ennem. Sè nomer pètto', cèpon ghellâ', sè nomer lèma', ponapa nyamana, sè nomer ennem èsabâ' neng tempat ka'dinto, sambi èroropin rorop sèttong otabâ duwâ', terserah kèng èmotin para èbhu. Soro roropin kalabân bhârâng sè halal èangghuy. Nèka marè bahas kabbhi. Mon lakè' ghi' sarong duwâ' sèttong tarètan, otabâ kain ponapa bhâi, kor jhâ' sampèr sè khusus rèng binè' nèka ampon. Mon binè' lo' anapa èatorèn, nèka jhughân marè bahas. Sè nomer pètto', soro pagghun posisi adhep tèmor aolo, aghentang. Nèka palèng saè amponan. Mon èpaolowa dâjâ, paadhep ka bârâ', bâdâna tongghâlla mayyit è kobhurân. Nèka èmotin. Sè nomer bâllu' nèka sè terakhir, ponapa? Èsoro sabâ'in bhârâng, èlorosa padhâ'ârâ mayyit ka'dinto, Saokoran 20 dirham. Sadirham ka'dinto secara, apa namanya, matèmbhângan ilmu maqadir ka'dinto, sekitar setara 2 gram 970, 970. Dhâddhi, 3 gram korang sakonè'. Ketika dikalikan ka'dinto sekitar setengah on, 59,4. Dhâddhi, bi' ulama ècontowaghi, molaè enga' ka'dinto ghellânon soro berri'in, enga' ghunting, enga' kaca kènè' takot-takot ka'dissa', nèka cokop. Lèghân ka'dinto, bâllu' tatakrama sampon èbahas neng bâri' ka'dinto. Sè nomer sanga' ponapa nèka penting. Èmodhi tan-tarètan sadhâjâ, è saamponna mayyit ka'dinto arorop enga' ka'imma bâri', kaulâ kaloppaè sè ngèbâ sarong, surban, ka'am. Èyator kasokan. Èyatorè. Nah, bismillah. Èmodhi para èbhu, ketika kita ngunting otabâ mokka' lambhina mayyit, nèka antos dulu, angkos. Jhâ' kaloppaèn, sènga' dâri adâ' marè ètalèyè, marè èpalemmes, tarètan, talè'èn nèka. Tanang asta sabâ' sè kanan nga' ka'dinto, sè tengkep nga' biyasana. Sè nèka jhughân, nèka bâri' jhughân marè pèkènga, jhâ' terro nga' nèka. Dhâddhi, terro sèpa'a mayyit nga' nèka loros. Biyasana panjhennengngan ca'èpon para èbhu, ètalè'èn pola-pola biyasana. Èyatorè. Talè pola-pola terro rapet. Sè èngghâ mayyit ghellânon lo' nattang, ghârâ' è dâlem kabâdâ'ân nattang, bhunten. Dhâggi' marè atalè nga' ka'dinto, posisi nga' ka'dinto amponan buru rorobin. Nèka ghi' lo' èpandi'in, ghi' bâdâ neng dâlem kamar, aolo tèmor aghentang ngèrèng kamar. Ètalèna. Èyatorè, èyatorè. Dhâddhi talè'èn macem nga' ka'dinto. Sè penting atalè è dâlem kabâdâ'ân asandhâkep asta sè kanan sabâ' sè attasan. Talè laonan nga' ka'dinto. Saè talè orsodhân sè ghâmpang mokka' mangkèn mon ketika proses pemandian. Amanèka èngghi nèka tadâ' polong-polong, èngghi. Èyatorè sè penting lerap, nèka, masyaallah. Èparapat nga' ka'dinto, jhâ' kaloppaèn, mangkèn neng ghellânon, neng daerah nèka para èbhu sè èngghâ padhâ'ârân lo' anganga mayyit. Sè èngghâ padhâ'ârân lo' anganga mayyit ka'dinto. Kasokan kaulâ berri' kaham neng dinna'. Anèka nyarèyaghi sabâ' lèbâr, bâri' èberri' surban, kasokan surban, kodhung, lo' anapa? Lo' anapa? Pas terros rorobin. Èberri'in bhârâng, somana ka nomer bâllu', terros kaham, pon, pon, terros. Sè nomer sanga' nèka penting, kami sudah masuk dâ' ka materi malem mangkèn katerrosa. Ponapa èlako nomer sanga' nèka sè palèng penting, nèka bi' ulama neng kètab, nah nèka, woi, jhâ' antor lo' anapa ella, kèng abdhina nerrangaghi sè kètab, la, soro pas nèka, malè rapèyan, ghi. Sèghân ka'dissa' lo' asèngkap, nga' ka'dinto. Pon tinggal, tinggal, sè penting la. Nga' nèka. Bâktona enga' ka'dinto ngalè dâ' poin nomer sanga', ponapa sè èlakona? Soro maosin Al-Qur'an bân pabânnya' du'a. Sè è pèngghir ka'dinto. Lah, neng poin nomer sanga' ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, ponapa nyamana? Nèka perpisahan, katakan perpisahan terakhir keluarga almarhum sareng almarhum ka'dinto. Dâggi' nèka èpandi'in, tarètan. Dâggi' nèka dâ' langghâr, nè' binèyan lo' noro' dâ' langghâr. Lah, dâ' ka'dinto pentingnga, ketika proses nèka coba mon jhâ' sakèng èsosialisasiaghi dâ' ka masyarakat kita, praktek nèka palèng saèna. Neng ka'dinto bhutona tatangghâ dâ' keluarga almarhum. Bâkto nga' nèka. Artèna keluarga almarhum secara khusus soro alèngghi ka'dinto, lakè', binè', pottrana, lebbi-lebbi rajina otabâ rakana otabâ rèng seppona. Jhâ' kalowar dâri kamar, ghi. Ghâlânon sè bisa maos Qur'an, pamaos Qur'an, sè pottra binè' teppa' ngalangan haid, ghi, padzikir, padu'a, dzikir napa bhâi sè penting bânnè Al-Qur'an. Nèka penting, itu. Dhâddhi, keluarga korban ka apa almarhum bâdâ dâlem kamar. Ka'dinto tugas kita bersama sebagai tetangga, ponapa? Repot sè luar kita handle bersama. Mèla cangka, masyaallah, dhisènoman sè majâgâ tarok la bâdâ khusus, alhamdulillah. Bu'-embu' nè' binè', Dhâddhi, artèna, Bu, ghâlânon, rajina almarhum otabâ pottra binèna almarhum, sènga' jhâ' parèpot kopi, jhâ' parèpot bul ghuring, jhâ' parèpot jhâjhân, jhâ' mèkkèrè nèka keluarga almarhum. Biar mereka fokus adu'a ka Allah ketika almarhum sebentar lagi akan dimandikan. Amma keluarga, kèyaè biyasa orèng sè long-nolongin masalah, yâ atorè. Ponapa ca'èpon sampèyan? Èdhâ'âr-dhâ'ârin yâ atorè, tarètan. Èbèrri'na bhiddhâng, bèrri' bhiddhâng, bèrri' jhâjhân, bèrri' jhâjhân, kèng ngèrèng, èndel kaulâ bân ajunan. Kalako kaulâ bân ajunan nè'-binè'an bân samacemma. Amma tan-tarètan kè lakè' khusus dâ' ngodâdhân mon jhâ' sakènga karna ka'dinto nèka bânnya' li-ali, masyaallah. Nèka sala sèttong rencana kita sesepuh kita bersama apolong sehingga èlmo ka'dinto toron dâ' panjhennengngan. Neng ka'dinto kasempadhân kaangghuy marapet sapa radhât ngodâdhân ka'dinto bân carana khusussa bâdâ pangibâr katowana ayona apolong abbi, patangghât maneddhek taroghâ, bersèn apa sè èkaparlo, ngonè'en dâ' ka pamèkolan bân samacemma ka'am. Neng ka'dinto, keluarga almarhum mon palèng saè la bâdâ è dâlem kamar. Kecuali wa' bâdâ Pak RW dâteng, bâdâ Pak RT, bâdâ orèng sè patot ètemmonè ka'am, èyatorè kalowar, èntarè sakalangkong kabbhi tatangghâ temmonè orèng, masa' lo' ètemmonè orèng sè entar sama sakalè? Èntarè sakalangkongè orèng, sakalangkong tatangghâ kabbhi sè ampon alabât, bâdâ ustad, bâdâ kèyaè lebbi-lebbi entar sabellunna mandi'in, sakalangkongè. Dhâggi' amit, Kè, orèng mesti paham, ta' langkong kaulâ ghi' ngajhi nang satengnga abâ. Maso' bhing, maso' bhing, bi' tatangghâ dhâggi'. Dhâddhi kita bersama ka'dinto, para ibu khusus sangka, salako. Karèpotan, ponapa sè èkaparlo è lowar? Nèka palèng saè. Amma intina ponapa? Sènga' nomer sanga', jhâ' torot kadhibi' almarhum. Tapè bâdâ Qur'an ghâlânon èmaos. Bâdâ dzikir èmaos. Mèlana mon jhâ' sakènga, mèlana mon jhâ' sakènga andi' kompoy bânnya' saompamana. Nèka pamaso', ghi. Pamaso' ghân sanapa orèng, ngettong bâdâ lowar ghi' ghântèyan. Nèka nomer sanga'. Jhâ' sampè' mayyit lo' èbâcaè Qur'an è dâlem kabâdâ'ân è bâkto poin nomer sanga' ka'dinto. Sè nomer 10 nèka adat, nah, nèka aturan di ulama. Ponapa nomer 10? Dhuli pamarè ra'-berrâ'ân almarhum. Nèka aturan è sabellunna napa? È sabellunna èmandi'aghin. Dhâddhi, ra'-berrâ' almarhum ghulâ ramma, tako' andi' otang. Tako' andi' wasiat. Tako' andi' sangkut paot bi' bâlâ tatangghâ. Lebbi-lebbi otang. Mèlana riwayat Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Al-mayyitu, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu." Dhâbuna Rasulullah, jiwana rèng Islam ka'dinto rèng mukmin ketika sèdhâ bi' Allah Ta'ala èghâdhi'in, èghâdhi'in bi' otangnga. Mon otangnga ghellâ' mahbusun bi' Allah Ta'ala, èokom neng barzakh. Sanajjân ghellâ' la salamet karna barzakh ka'dinto, orèng sè salamet bâdâ tempat khusus kalabân nè'mat-nè'mat sè koca' nè'mat kobhur. Malar mandhâr padâ salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tapè èmodin, ketika ghi' andi' otang tekka' sasèn, dusen, 1.000, 2.000, andi' otang ka orèng, maka dhâbuna Rasulullah, "Mahbusun, mu'allaqatun," èghâdhi'in bi' Allah. Èberri' sarat, "Kakè bi' engko' bâdâ padâ kennengngan dissa. Kor otangnga serrè è bâbâ." Amma ghi' lo' kaserra pagghun, mahbus kowe sabâ' è tettong tempat, èpenjara bi' ajunan Allah, lo' èsèksa, bhunten, lo' èsèksa, karna orèng salamet. Orèng salamet. Kèng lo' dâpa' dâ' kennengngan sè pernah sè la kalè èsiapaghin sasamostèna. La dhi ka'dinto bi' ulama, sabellunna molaè mandi'in, ayo parèksa otangnga almarhum. Mèlana sala sèttong tata krama, mon aturan, ketika ampon sèdhâ ka'dinto, mestèna ahli waris. Tarètan, ponapa nyamana, ana' kalowarga pottra lebbi-lebbi apolong. Bapa' kasapan, bapa' kasapan otangnga, embu' kasapan, tolès. Ghâlânon, mon obâng bâdâ, mon bisa tolès serrèn, ngotos soal serraghin, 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 nèka. Nèka penting, bahkan molaè sabellunna èpandi'in. Otabâ, otabâ, nèka penting. Mon lo' bisa, adhu, kèyaè, almarhum bânnya' warisanna. Obâng bâdâ saompamana kèng lo' cokop. Otabâ obâng tadâ' sakalè kami. Nèka bentuk bhumè, nangghing juwâl. Èyatorè makè lo' èpamarè sabellunna, napa nyamana, sabellunna èpandi'in. Tapè langkong saèna dhâbuna ulama ketika èihalah. Ihala kodhu èlèghèr ca'na rèng Madhurâ. Dâ'remma èlèghèr, orèng lèghèr ka'dinto ngallè otang sè asal wajib ka mayyit, èpinda dâ' na' potona. La, ketika bâdâ akad ihala ka'dinto, otabâ lèghèrran ca'èpon rèng Madhurâ, mèndhâ wajib nyerra otang dâ' ka mayyit, èbâghi dâ' keluargana, èbâghi dâ' na' potona. La, nèka nangghing bâdâ konfirmasi dâ' keluarga sè maotang lambâ'. Èntarè dhuli. Kabâlâ ghân satèya bânnè otangnga tang abah. Ghân satèya tang otang. Mèlana dhâggi', insyaallah besok malam kami bahas, Aham. Kaulâ palèng sènga' messen dâ' ka sè ampon mewakili keluarga almarhum neng Makbaro ka'dinto. Nèka penting, saten-pontenna mè' enga' dâ' bâlâ tatangghâ, tako' andi' sangkut paut otang-piotang, sènga' poin nèka jhâ' sampè' paèlangaghin. Dhuliyân hubungin keluarga almarhum. Nah, insyaallah kami bahas besok. Tapè neng poin nomor 10 ka'dinto, mon bisa serraè otang langsung, ghi. Mon lo' bisa, temen ulama, soro lèghèr, lèghèr kowa kesepakatan keluarga almarhum, ayo. Arèya èdhântè'a sampè' ajhuwâl sabâ, kasokanna kasepakatan, na' poto. Adhu, engko' ghi' lo' siap untuk ngèntè otangnga bapa', èyatorè, èyatorè. Lo' anapa? Tapè ayo kah laonan, engko' mon soro nangghung pas ènyamana engko' bi' kakè engko' lo' mampu. Ayo juwâl ghâllu, èyator lo' anapa, lo' anapa. Kèng palèng saè malè ceppet proses ka'dinto. Ketika sèdhâ maso' barzah langsung dâpa' dâ' tempat sè èsiapaghi bi' Allah. Nèka langkah saèna kasepakatan keluarga, ayo ghân satèya otang rè dingko'. Nèka niyatin ka'dinto, nèka penting. Artè, nèka nomor 10, napa nyamana? Al-mubadaratu, soro dhuliyân, napa dhâbuna ulama, mamarè hak-hak adami sè ahubungan bi' almarhum. Nèka nomor 10. Sè nomor 11, ponapa nomor 11? Dhuli pakalowar wasiyat. Wasiyat ka'dinto sala sèttong tatangghâ orèng bhâghus, tarètan andi' wasiyat. Sala sèttong mèlana wasiyat ka'dinto dianjurkan bi' para ulama. Ponapa wasiyat, Kèyaè? Wasiyat kowa messen aberri' dhunnyana èbâghi ka orèng laèn, tapè èsarataghi è saamponna sèdhâ. Nèka wasiyat. Engko' mon matè, tang sabâ, madrasah saompamana, bâgiyaghin ka madrasah. Nèka wasiyat nyamana. Engko' mon matè, aju sapè sè dâ' bârâ', sènga' bâgi dâ' ka masjid saompamana. Engko' mon matè tang pèssè wa' 10 na' neng lomarè. Ngala' sèttong bâgi dâ' masjid. Nèka wasiyat nyamana tarètan. Asadhâka, ari'-berri' ka pihak laèn, napa? Tapè èmodin èsarataghi è saamponna matè. Nèka wasiyat. Lah, sala sèttong tatangghâ bhâghus orèng, jhâ' bâlik bânnè mon lo' awasiyat pas lo' bhâghus, bhunten. Kèng tatangghâ bhâghus, ketika ditemukan napa nyamana èpangghi tolèsan lembaran wasiyat. Lah, mon bâdâ wasiyat, soro jhâ' sampè' bi' ulama, jhâ' sampè' èpandhin malè, dhuli bhunga mayyit artèna. Wa illa makè èyaterraghina to'-petto'an, marè to'-petto'an, pas èyaterraghina sè awasiyat èkabâlâ dâ' ka pihak yang diwasiatkan. Lo' anapa? Lo' anapa? Nèka kèng anjuran sonnat, ayo dhuli pakalowar wasiyat sabellunna mayyit, sabellunna mayyit èpandi'in. Sanèka. Nèka nomor 11. Soro wasiyataghin. Bân wasiyat ka'dinto, tarètan, bânnè dâ' ahli waris. Mon wasiyat secara khusus pembahasan wasiyat, ketika messen dhunnyana èbâghi dâ' ka laènna ahli waris. Nèka sè maksod wasiyat ka'dinto. Mèlana la wasiyata li warithin, mon dâ' ahli waris bânnè wasiyat, maso' tirkat amponan. Ketika sèdhâ almarhum, tirkat la ghâgghâr dâ' ahli waris laghi' nyaman nu'um. Amma wasiyat sè èbâghi dâ' ka laènna ahli waris. Nèka sè maksod ka'dinto. Ngartè? Terros dhimèn, sè nomer 12, èanjurraghin, èsonnataghin orèng mon kasèdhâ'ân napa? Abâlâ dâ' bâlâ tatangghâ. Ngartè? Al-i'lam bi mautihi. Abâlâ siarraghin, sè andi' salon, sè andi' speaker tèngghi kabâlâ. Inna lillah, nggak biasa nggak? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makin bâdâ WA, bâdâ nèka, telpon-telpon. Nèka èanjurraghin. Anapa, Kèyaè, mè' pas soro alâ-bâlâ tentang kasèdhâ'ân? Ponapa sèttong saten bhunten orèng san mèreng, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," terros sapora kèna du'an sè èkaparlo, Kè. Tong, sè nomer duwâ' ngarep malè bânnya' orèng nyolattaghin bilâ sè èpet-peddhâ, bilâ sè èsolattaghina, dâgghu' kol 3, dâgghu', nah, dâgghi' orèng dâteng, Kè. Mèlana abâlâ tentang kasèdhâna kalowarga ka'dinto ngarep bânnya'an orèng sè nyalattaghin. Insyaallah, kami bahas kadhi napa lebbi-lebbi dâ' ka kaum tarètan ghi' lakè' bâlâ tatangghâ ka'dinto. Nèka sombhângan terakhir kita bersama, bentuk nyata kaulâ bân ajunan è bhumè, asareng almarhum sabellunna èpendem tarètan. Ponapa? Majângaghin. Dhâggi' èbahasa, enga' napa fadilat orèng majângaghi orèng sèngghâ marana pabhungana. Marana pabhungana ketika sèttong keluarga andi' kadukaan, andi' kasèdhân, tapi kita bânnè namong menadek tarokam. Tapi sampèyan bhunten sè ngambâ' siap untuk majângaghin, ngghi. Nèka poin sè la kalè ghâressa langsung bi' almarhum, solat kaulâ bân ajunan sè majângaghin. Jhâ' buwâng kabbhi, silakan, mator kita aro nga' ghellâ', abersihan nèka. Tapè sènga' la torè, marana parè buru mon kaulâ bi' sampèyan kabbhi, kompak sama bi' tapotra, abhâjâng kabbhi. Nèka penting, tarètan, insyaallah kami melebar neng bâgiyân sè bhâkal sè terakhir ka'dinto tentang nyalattaghin, otabâ lagghu' tentang nyalattaghin orèng-orèng sè ka'dinto. Dhâddhi nomor 12, sènga', ponapa nyamana, anjurraghin, siarraghin kasèdhâ'ân ka'dinto. Mèlana, ponapa nyamana, bi' ajunan Rasulullah ka'dinto èsebbhuttaghin. Dhâbuna Rasulullah, "Ma min rajulin muslim yamutu fayaqumu ala janazatihi arba'una rajulan la yusyrikuna billahi syai'a illa syaffa'ahumullahu fihi." Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng sèdhâ, pas sè nyalattaghin 40 orèng. 40, tarètan. Ghân 40 bhâi. Nèka mostè dhâbuna Rasulullah, du'a sè èkabâca neng dâlem bhâjâng ètarèma kabbhi bi' Allah Ta'ala. Kat padahal kita nuwalin orèng sèdhâ, "Allahummaghfir lahum warham, Allahumma," ya Allah, sapora'aghi dusana. Ètarèma kabbhi bi' Allah Ta'ala. Sè yakin ètarèma ketika 40. 40 orèng bhâi. Jhâ' bâlik, mon lo' 40 lo' ètarèma, la bânnè. Bhunten, bhunten. Arebbhân pagghun rajâ ètarèma ka Allah Ta'ala. Kèng ketika mencapai bitungan angka ka'dinto, nèka andi' sebbhutan langsung di Rasulullah. 40 orèng. Mèlana soro siarraghin mon sèdhâ nèka nomor 12, malè bânnya' orèng entar. Lah, sè terakhir nomor 13, ponapa nomor 13? Soro dhuliyân. Ha, ngartè? Nomor 13, dhuliyân arabât mayyit kalabân parkara empa'. Dhuliyân ko dâ' remma, dhuliyân ko ketika mayyit sèdhâ nga' ka'dinto, para èbhu, sè nomor 13 sè terakhir, dhuli lakonè, dâ' lakonè, dhuli pandi'i, dhuli buntu', dhuli bhâjângaghin, dhuli bhendhem, nèka palèng saè. Palèng saè. Dhâddhi, bi' ajunan Rasulullah è dâlem hadis sebbhuttaghin ka'dinto, bi' Kanjeng Nabi èpakowa, "Man mata bukratan fala yaqilanna illa fi qabrih." Sènga' sè matè è yang-sèyang, jhâ' pamaso' maghrib kecuali mayyit la bâdâ è dâlem. Artèna matè sèyang, jhâ' dântè'aghi dhâggu'. Bi' ajunan Rasulullah, sala, "Wa man mata asyiyatan fala yabitanna illa fi qabrih." Mon sè dâlem malem rèng, jhâ' sampè' bâkto sobbhu ghi' lo' èbhendhem. Nèka dâri Rasulullah. Tapè èmodhi napa artèna hadis ka'dinto? Bânnè wajib, Pa', bânnè, bânnè. Bânnè. Kèng anjuran dâri Kanjeng Nabi, sonnat soro dhuliyân. Apa-napa? Mayyit ka'dinto mon salamet, kabhuru, ghi. Kabhuru ngala' sakellerra. Bhârâng sè pernah èkatèla'. Malar mandhâr tapadâ kita bersama bân sanna' potowan sabhâlâ'ân. Amin. Allahumma. Tapè neng hadis bi' Rasulullah sebbhuttaghi nèka juga ada di nas hadis ketika naudzubillah mon rèng lo' salamet bi' Kanjeng Nabi, ghâinam ghâlânon. Ghâinam panyabâ' bhârâng sè lakar bi' Allah Ta'ala, ghâlânon, ghâlânon. Bhâtang bi-tabi' sabâ' è romana kakè. Artèna nga' ka'dinto napa? Dârina pentingnga dhuliyân arabât mayyit kalabân parkara sè empa', dhuli pandi'in, dhuli buntu', dhuli bhâjângaghin, dhuli bhendhem. Nèka poin sè nomer 13, dhuliyân. Lah, neng ka'dinto ada beberapa catatan kaki, èmodin. Nomer sèttong. Nomer sèttong, kèyaè, bâ' ollè dântè'aghin dâ' keluarga, lo' anapa? Ha, ngartè? Lo' anapa kèyaè nèka ghi' bâdâ juwanda? Dântè', kè. Nèka dhâggu' sè sèdhâ mangkèn, dhâggu' palèng dhuhur dâteng, lo' anapa dântè'? Kèngèng, ngartè para èbhu? Kèngèng dântè'aghin dâ' keluarga sè bâdâ parjhâlânan. Mon abhânta kèngèng, kèngèng. Tapè ka'dimma bhâghus, bi' Kanjeng Nabi soro dhuliyân. Tapè napa èyantos, èyantos. Kalabân catatan, boleh menunggu sanak famili atau keluarga yang masih ada di luar, dengan catatan, jhâ' sampè' ghâlânon, jhâ' sampè' abâu nèka, Bu. Karena mayyit nèka sabâ' kan sajân abâu, jhâ' Nabi, tarètan. Mon sampè' abâu, nèka haram. Nèka dhusa sè lo' dhuli mendem orèng-orèng sè ghâlânon sè odi' ka'dinto. Dhâddhi, atorè tunggu ollè kalabân catatan sakalèyan aghi', napa? Jhâ' sampè' abâu. Nèka merdum, faedah dhâri nomor 13. Sè nomor 2, sesuatu sè lakar la beredar neng masyarakat ka'dinto nga' nèka, para ibu. Bi' ajunan Rasulullah èpakon nga' ghellâ', "Man mata bukratan fala yaqilanna illa fi qabri, wa man mata asyiyatan fala yabitanna illa fi qabri." Sènga' mon matè sèyang, jhâ' sampè' malem, mon malem, jhâ' sampè' sèyang. Nèka bi' ajunan Rasulullah, anjuran dâri Kanjeng Nabi nga' ka'dinto. Berkembang pemikiran di masyarakat, kèna mon sèdhâ dhuli pandi'in, padahal sè bhendher dhâggu'. Ha, ngartè? Obâ, tarètan. Mohon maaf, obâ aghin ka'dinto. Dhâddhi mon bâdâ sè èantos, sè èantos, bilâ rè Ka' Ham sè nèka ghi' adântè' apotter ghi'. Kol dâmpa dâtengnga dhâggu' dhuhur. La nèka mon bhendhemma mondur, mandina mondur jhughân. Biyarngaghi. Sè sèdhâ mangkèn. Orèng bânnya' è pamikiran, dhuli nèser, dhuli pandi'in malè cepet soccè. Èpèka' kamma jhughân makè pandi'in sè lo' èbhendhemma nèka, tarètan. Bhunten, kè malè bisa èbâca Yasin, bisa lo' naghin pandi'in. Orèng ketika sèdhâ bâdâ neng alam barzakh. Neng ka'dinto Yasinin, tahlilin, dâpa' kabbhi. Ponapa artèna ketika bi' ulama, ketika langsung èpandi'in tapè mondur bhendhemmanna? Èbhendhem lagghuna, èsarènaghi lagghuna, tapè bhendhem mangkèn, malè dhuli sabâ' neng masjid langghâr, jâ' bân orèng. Nèka èmodhi tan-tarètan sadhâjâ. Nèka èmodhi nomor sèttong, mayyit mon kosè' èteppa'è aèng, asra'a ilal fasadi, dhâbuna ulama, lebih cepat è dâlem proses ghâlânon. Pembusukan artinya. Lebih cepat è dâlem abâu. Mèlana bi' ulama sènga' mon saompamana bhendhemma mondur, èpandi'in mangkèn, mon sampè' dhâggu' ternyata lo' abâu, lo' dhusa, tarètan, lo' dhusa. Lo' napa? Lo' napa? Tapè menyalahi keanjuran di ulama, mon bhendhemma mondur, mandina mondur jhughân. Lamon sampè' abâu, para ibu, bhendhem mangkèn sabâ' è langghâr ghâlânon. Ghâlânon abâu. Nèka haram, tarètan. Nèka dhusa. Nèka izdira' dâ' mayyit, dhâbuna ulama. Nèser dâ' mayyit. Keluarga. Kan, dâmma pottrana, dâmma, ngartè nèser. Mèlana ngèrèng. Nomor 2, cara nga' ka'dinto obâ, para ibu. Mon mayyit mendhemma mondur, pandina pamondur jhughân. Pasemma' dâ' ka bhârâng, dâ' ka bâktona pamakaman. Oh, korang sajjhâm, sampèyan èbhendhemma kol 7. Dâri kol 11.30 ngèrèng la proses pamandiyan, sehingga akkaran sèpa' dhâggi', marè pandi'in satengnga jhâm, langsung bhâjângaghi satengnga jhâm nanti orèng, langsung berangkat. Nga' nèka palèng saè. Lambâ' Rasulullah sèdhâ teppa' arè napa? Teppa' neng arè Senin. Senin. Nèka lo' langsung èpandi'in bân Sayyidina Ali. Bhunten, lo' langsung èsèrèmè Rasulullah. Ghâlânon èsabâ' è dâlem, sahabat rèpot bi' napa, bi' masalah khalifah. Pasèra sè ngantèna nèka sahabat embu ka'dinto. Sayyidina Ali bân Sayyidah Fatimah, pottra bân rajina Rasulullah, bâdâ è dâlem Rasulullah. Kanjeng Nabi èsarènaghi, dimandikan bilâ? Salasa sarasar para' malem rebbhuwân. Terros Kanjeng Nabi pas èbhendhem. Dhâddhi pamèpèt dâ' bâkto bhendhemman. Dâ' bâkto sarèna ajunan Rasulullah. Malar mandhâr ollèya syafaat sadhâjâ Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Dhâddhi obâ tarètan para ibu, bâri' pemahaman mola mon bân dhâggu'-dhâggu' sè nèka laonan dâ' keluarga almarhum, laonan sè ngala nèka èlmo laonan kabbhi, jhâ' potel la sala, karena nomor sèttong ahubungan bi' keluarga korban, nomor 2 nèka kadhâng acampur bi' adat tarètan. Ngastètè la tako' kèng rosagghâ tokar bâdâ, bhârângnga lo' èkollè dhâggi' sanèka maksod abdhina. Laonan. Ngartè? Wa ila mon hokomma, sènga' mon mondur bhendhemmanna, pamondur jhughân pamandi'ânna. Ollè mondur mayyit, mendhem lo' langsung malem, sèyang lo' langsung malem, ollè lo' anapa? Sampè' bilâ? Kadhâr kor jhâ' sampè' bâjeng. Ngartè? Pon, ketika mereka dinto, la èbâdhi mayyit, la èbâca Qur'an, mangkèn proses dâ' pamandiyan, èmodin. Orèng mandi mayyit ka'dinto, kaulâ bânta hokomma dhimèn. Mandi mayyit ka'dinto secara napa, secara umum, nèka du'um tello', tarètan. Mandi'i orèng ka'dinto, jenazah. Nomer sèttong, mandi'in orèng ka'dinto hokomma wajib. Mon lo' èpandi'i dhusa sè odi'. Pasèra orèng lakè', mayyit sè wajib pandi'in? Sadhâjâna rèng Islam sè sèdhâ wajib pandi'in, kecuali duwâ'. Sadhâjâna manossa sè Islam maksud nèka, kecuali duwâ' sè lo' wajib pandi'in. Pasèra? Nomer sèttong, orèng sè sèdhâ è medan peperangan Islam. Orèng matè syahid ta' osa pandi'in. Orèng matè syahid medan peperangan ta' osa buntu', cokop buntu' bi' lambhina. Korangnga tambel. Orèng sèdhâ è peperangan ta' osa bhâjângaghi. Langsungaghi dhâbuna ulama, nèka orèng Allah. Nomer sèttong, orèng sè sèdhâ è medan peperangan ta' wajib pandi'in. Sè nomer duwâ' sè ta' osa pandi'in, mayyit sè lahir sebelum 6 bulân sè lo' abentuk manossa. Bhâji' sè matè, sè lahir matè, lahir sèdhâ dalam catatan sebelum 6 bulan, asal ta' lo' abentuk orèng. Ta' bâdâ orèng kadhâng ghâghârân para èbhu kèng la dhâghing kenthel, ghâghârân kèng la bungkol kèya, lo' abentuk adâ' cèthak, adâ' tanang napa. Nèka ta' wajib pandi'in. Dhâddhi nomer sèttong sè wajib pandi'in sadhâjâna rèng Islam, kecuali sè duwâ' ka'dinto. Tuh. Sè nomer duwâ' bâdâ hokom ka'dinto ponapa? Kèngèng pandi'in èngghi, lo' èpandi'in èngghi. Napa ca'èpon sampèyan? Pasèra? Nomer sèttong, nèka bâdâ duwâ'. Nomer sèttong, orèng kafir. Andi' tatangghâ di luar non muslim, ya, di luar Islam non muslim. Kadhibi'. Nèka pandi'na bhunten. Napa ca'èpon sampèyan, pandi'in èngghi, lo' pandi'in èngghi, tarètan. La buntu'-buntu' bhendhem. Ya, atoren. Makè lo' pandi'in lo' anapa? Tapè langkong saè pandi'in napa? Sèram sanèka. Tapè nèka èmodin lo' wajib pandi'in, ngghi. Wajib pandi'in. Sè nomer duwâ' sè ta' wajib pandi'in pasèra? Nga' ghellâ' ka'dissa. Bhâji' sè lahir sebelum 6 bulân, sè lo' abentuk manossa. Napa èpandi'in ollè? Lah, sè nomer tello' ta' tentang sè tan-tarètan pasèra haram èpandi'in. Pasèra sè haram èpandi'in? Orèng sè matè medan peperangan. Dhâddhi, ulama, nomer sèttong wajib pandi'in pasèra sadhâjâna rèng Islam sè sèdhâ, kecuali sè matè peperangan, kecuali bhâji' sè lahir sebelum 6 bulân, lahir matè, lho. Sè lahir matè sebelum 6 bulân, sè lo' abentuk orèng. Sè nomer duwâ', kèngèng pandi'in, kèngèng bhunten. Ghellâ' non, mayyit rèng kafir. Nomer duwâ', sakalèyan agghi', bhâji' sè lahir sèdhâ sebelum 6 bulân, sè lo' abentuk orèng. Sè nomer tello' haram èpandi'in, orèng sè sèdhâ dâlem peperangan. Lah nèka pon, kaulâ makè lo' afal panjhennengngan lo' anapa nèka tarètan. Dan jhâ' kobâtèr nèka èrekam para èbhu. Silakan kembali ka dokumentasi ka'dinto. Tapè intina napa? Sènga' la, rèng lakè' Islam, rèng binè' Islam towa rajâ kènè', bhâji' kèyaè odi' pas sèdhâ, nèka sadhâjâ wajib pandi'in. Mon lo' èpandi'in, dhusa kaulâ bân ajunan. Sanajjân ghellâ', naudzubillah, karem è tasè', tarètan. Bâdâ orèng sèdhâ tello tasè' kan la bessa. Kèyaè nèka la bessa kabbhi, ta' osa ghi' langsung buntu', la ollè ghi. Nangghing pandi'in, tarètan. Nèka kewajiban dâ' kaulâ bân ajunan. Artè, tuh. Bâdâ sè nomer duwâ', sè nèka sè penting, sè tan bhuntenna èpèrengngaghi otabâ èkaonèngè. Napa? Sè bânnya' orèng ampo lo' èdhup, tarètan, mayyit kènè', bhâji', nèka dâ' remma hokomma. Èpandi'na napa bhunten? Nèka èmodin. Èmodin. Bi' kaulâ bâca duwâ'. Bhâji' ka'dinto mon lahir ka attas 6 bulân, tuh. Bhâji' lahir sebelum 6 bulân. Dhâddhi bâdâ bhâji' lahir tarètan ka attas 6 bulân. Mèlana mon bi' bu dokter ènto pangghi. Bu bidan, oh, arèya lè 6 bulân, pangghi. Mon lahir ka attas 6 bulân, 7 bulân, 8 bulân, normal 9 bulân, kalowar odi' otabâ kalowar matè. Ghellâ' non, bhâji' 9 bulân matè kèya è dâlem tabu'. Otabâ kalowar anyabâ, nyabâ, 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 wah, matè. Mon la ka attas 6 bulân, ghellâ' non, ghellâ' non, meddhem nèka wajib empa', Pa'. Nga' rèng towa nèka ponan. Artè, mon la ka attas 6 bulân, mutlak. Mon la ka attas 6 bulân, kalowar odi', kalowar matè, mutlak tongghâllè rèng seppo. Nèka mon ka attas 6 bulân. Lamon sabellumma 6 bulân, kèyaè, andi' tatangghâ terros. Nèka ghâghâk, èncang rèng Madhurâ mon sabellumma 6 bulân, èncang kètab bhâsana bhârâng bhâji' mon lahèr sabellumma 6 bulân, èkoca' siktun. Siktun nèka ca'na rèng Madhurâ kaghâghârân. Dhâddhi istilah kona, mon sabellumma 6 bulân, koca' kaghâghârân, tarètan. Lah nèka èmodin, bhâji' yang dilahirkan sebelum 6 bulan samporna, karena secara hukum, secara napa nyamana, nyabâ ka'dinto, orèng mon andi' pottra, neng peddhâ'ân rèng seppo binè', sè ètiyopa nyabâ san 4 bulân. 4 bulân samporna buru malaèkat nafakha fihi ruh. Amma sabellumma 4 bulân, nèka bhunten adâ' nyabâna, sanajjân la tek-kettek dhântongnga. Karena kedetta' jantung bi' ruh sè èsebbhul bi' malaèkat nèka parkara laèn, Pak. Kadhâng bâdâ orèng tek-kettek bâdâ, tarètan. Kèng matè, adâ' nyabâna. Tong ghellâ' bhâji' nèka sampèyan mon li-ali, rèng binè' ghellâ' non, 2 bulân, 3 bulân. Yus, ghi. Hah? Adetta' neng layar. Tapè nèka adâ' nyabâna. Ghilâ 4 bulân. Karena adâ' hubungan. Kadhâng orèng tarètan ghellâ' non, nyabâna bâdâ, kèng detak jantung adâ'. Kadhâng nga' nèka, ketika seumpamana sèttong orèng kalènger, kadhâng sampè' adâ' tek-kettek. Tapè nèka matè suri napa, Pak? Kadhâng tadâ', tapè nyabâ bâdâ nèka. La mèlana napa? Bhâji' samponna 4 bulân, nyabâ ampon ètiyop. Ketika lahir sebelum 6 bulan, nèka oladhin. Mon lahir sebelum 6 bulan, jhelling. Lahir odi', mertong, lahir matè. Mon lahir odi', kèyaè, nèka andi' tatangghâ 5 bulân satengnga kalowar. Ini. Odi' aghuli-aghuli, wah, matè. Dâ' remma, mon sabellumma 6 bulân lahir odi' pas sèdhâ, padâ bi' orèng seppo nèka. Wajib pandi'in, wajib buntu', wajib bhâjângaghin, wajib bhendhem. Empa'. Anapa? Makè ghilo' 6 bulân karna odi', tarètan. Bâdâ tatengnger kaodi'ân, nangès, aghâliyâ, pas matè. Nèka mon bâdâ tatengnger kaodi'ân, artèna bâdâ odi', pas sèdhâ, sebelum 6 bulân. Amma panas nomor 2, sebelum 6 bulân, ghâgghâr sèdhâ. Lahir sebelum 6 bulân, para ibu la kala keluar, ghellâ' non, keluar, keluar di kangkang rèng seppo, dâlem kabâdâ'ân sèdhâ ghellâ' bhâji'. Dâ' remma, nèka oladhin. Oladhin. Mon abhânto orèng, kèyaè, lahir sebelum 6 bulân, lahir matè, kèng abhânto orèng, bâdâ cèthak, bâdâ tanang. Makè lo' ghellâ' non, lo' samporna, adâ' ghârighi'en, adâ' panèngalla, kèng acèthak, atanang, asoko, enga' manossa. Zuhuru khalqin adamiyyin, zaharat khalqun adamiyyun, teman ulama, ketika berbentuk manusia, sebelum 6 bulân keluar matè, abhânto orèng nèka wajib tello'. Napa? Wajib pandi'in, mungkin nèka. Pas wajib buntu', pas wajib bhendhem, nèka haram èbhâjângaghin, tarètan. Ta' ollè èbhâjângaghin. Wa harumas sholatu alaihi, teman ulama, èharamaghin bhâjângaghin. Napa? Karena ghellâ' keluar sèdhâ sebelum 6 bulân. Wajib tello' karena ghellâ' abhânto manossa. Amma sè nomer 2, sebelum 6 bulân, keluar sèdhâ, tapè lo' abhânto orèng ghellâ' non, dhâghing kenthel, kèng la bhunter kèyaè, nèka ghâgghâr remma, nèka lo' wajib pa-ponapa nèka. Kèng sonnat dianjurkan sèlèn bi' aèng, buntu' bi' kain kafan, sabâ' karna ka'dinto asalla manossa, tarètan. Ngartè? Dhâddhi rèngkessa, èngèn, mon ka attas 6 bulân, mutlak tongghâlla rèng towa empa', pandi'in, bhâjângaghin, buntu', bhendhem, ka attas 6 bulân. Mon sebelum 6 bulân, kita lihat odi' napa bhunten. Mon odi', mutlak, bâru odi', wah, matè kèyaè. Odi', artèna bâdâ kaodi'ân samponna pèsa bi' kangkang rèng seppo, sebelum 6 bulân. Mutlak tongghâlla rèng towa. Empa', pandi'in, buntu', bhâjângaghin, bhendhem. Mon keluar matè, adâ' kaodi'ân sama sakalè, nèka jhelling. Abhânto orèng napa bhunten? Mon abhânto orèng, cokop tello'. Pandi'in, buntu', bhendhem, ta' ollè bhâjângaghin. Mon lo' abhânto orèng, lo' wajib pa-ponapa. Kèng sonnat, buntu', marè buntu', pas bhendhem. Lah, èmodhi tan-tarètan sadhâjâ, kaulâ mangkèn molaè maso' dâ' proses, ponapa nyamana, proses orèng ka'dinto ketika abhuntu' otabâ mandi'in mayyit. Èmodhi. Orèng ka'dinto, paham? Ketika bâdâ orèng sè ka'dinto, nèka parjhughâ tarètan, palèng saè, mon abhânta amandi'in, pandi'in neng tempat sè sèdhâ. Kamar. Nah, ngartè? Sèdhâ ka'dinto, ghi' pandi ka'dinto. Kèng masè sèdhâ pandi nèka. Tapè dhâbuna ulama, èmodin, mon karèna dhâddhi fitnah, pon, pon. Arapa pandi dâlem jâ palèng anu bi' orèng sombhângan. Nah, tinggal toro'-toro' adat nga' biyasana. Selagi adat ka'dinto tidak menyalahi syariat. Dhâddhi nomor sèttong, mon palèng saè, pandi'in è tempat pasèdhâna. Tapè èmodin dengan catatan tidak mengundang fitnah. Wa illa poin nomor sèttong, tata kramana orèng mandi orèng, nèka lè-ahli kabbhi napa? Sonnat pandi'in nomor sèttong, pandi'in neng kennengngan sè seppè. Ya, ayyakuna fi khalwatin, dhâbuna ulama, sènga' mandi'in orèng poin pertama, pandi'in è tempat sè seppè. Betul. Sè nomor dua, sè bâdâ atan. Ayyakuna musaqqafan, lahu saqfun, dhâbuna ulama. Bâdâ ata' di attas, jhâ' tembus langngè' nga' ka'dinto. Tapè nèka bânnè wajib la tarètan ghi, bânnè wajib, nèka anjuran. Wa imma an illa Pak Bakar, sè kadhâlân neng kita bersama, èngghi dâ' masjid bâri' ata' ghi kabâdâ'ân nga' ka'dinto, èyatorè. Polana apa kaulâ kèng abâri', bahkan neng keluarga kami pesantren ka'dinto, kadhâng la bâri' ata' la, Kar. Kèng, poin mertong, sabâ' è tempat sè seppè orèng. Kèyaè, adâ' tanèna è budi. Sempit neng adâ', neng èrèng. Dâremma, èyatorè sabâ' è adâ', kèng bâri' tabir. Nèka maksod khalwah. Sabâ' neng khalwah tabirin la, tabirin. Lah, di ka'dinto andi' catatan kami neng poin tong, ca'-oca'an orèng, mon mandi'in orèng soro sabâ' neng seppèna. Napa ghi nomor dua, atan. Neng poin ka'dinto, sènga' messana kategghâsan dâri sesepuh kampong, alhamdulillah, mangkèn ampon tadâ', para ibu. Èngghi katakan persentasenya hanya sedikit. Tapè mon lambâ', ketika mayit èatèng dâ' mandi'ân, nèka Pak Bakar, orèng tatangghâ nèngghu kabbhi, kè. Sènga' ambuwân, jhâ' nèngghuwân orèng èpandi'in. Orèng pandi'in ghellâ' non tajhelling dâ' orèng nèka pagghun haram, tarètan. Dhâddhi, semestena pihak èngghi sebagian tempat di Madura masih kental nga' ka'dinto. Sana mayit èatèng dâ' orèng ngaratap orèng sè nèngghu lebbi-lebbi ghellâ' non kaum binè'an. Mestena dâri pihak keluarga, nah, adheng ta' langkong, laonan, laonan. Ta' langkong, Bu, embu' kulâ èpandi'in, ampon ta' osa nèngghu panjhennengngan. Ta' langkong ka ampon nèka mayit èbukka' aurat nèka mayit dhâggi' èpandi'na ngaradhâng saporana bâdâ nga' nèka. Dâri pihak keluarga palèng saè ghi dâri seppo ghi ketika alhamdulillah bentuk sè nomer ka'dinto insyaallah nèka bisa diatasi. Tapè ngèn, ca'-oca'an èsabâ' neng kennengngan seppè, jhâ' biyasa'aghi nèngghu orèng mandi'in. Tong seppè. Nomor dua, mon bisa atebin. Sè nomor tello', tan-tarètan sadhâjâ, sabun ulama soro pandi'in è tempat sè napa nyamana sè abâk tèngghi. Nah, nèka cokop. Tèngghi ko dâ' remma, "Li'alla ya'uda ilaihi rasyasy," neng kitab. Malè tampes lo' mental polè ka attas. Dhâddhi, mon mandi'na mayit, jhâ' sabâ' è bettonan, è teras nga' ka'dinto. Jhâ' sabâ' è bâbâ. Soro sabâ' bi' ulama neng tempat, buka dulu paham. Neng tempat sè tèngghi, sè asoko, sè napa nyamana, sè lakar la ghellâ' tes-netes, lo' kèra toron dâ' ka abâli polè. Ghâlun. Sabâ' è tempat sè tèngghi. Sè nomer empa', tan-tarètan sadhâjâ, pèrengngaghi para èbhu, mandi'in mayit ka'dinto, pagghun palèng saè posisi aolo tèmor tettep. Dhâddhi, molaè dâri sabellunna manaza', sampè' naza', sampè' marèya naza' sabellunna èpandi'in, sampè' dâ' pamandiyan, jhâ' obâ olo, tinggal angghuy sè ka tèmor, aghentang nèka. Karna orèng nga' ka'dinto nèka berarti ngadhep kiblat, tarètan. Ngadhep kiblat. Nèka sè nomer empa', sokkun soro sabâ' dâ' ka aolo tèmor, patèngghi. Lah, jhâbuna ulama, ca'-oca'an soro sabâ' neng kennengngan tèngghi ta' gheng malè lo' alettèsan. Mèlèn bi' ulama, "Ayyakuna ala murtafa'in." Sabâ' neng kennengngan tèngghi, sè lahu tsuqub nga' ghellâ' sabâng-lobâng. Sebagian biyasana ghellâ' non, mon neng tempat, Pak, tèngghi, kèng bettonan. San bettonan, Kak Ham, coba nèka bânnè sangghâr bettonan. Nèka sè laèn, mon kalowar najis, nèka campor dâ' ka bengkongnga, dâ' ka tengngana. Malarat. Dhâddhi palèng saè, dâ' remma ngala' kennengngan tèngghi nga' ka'dinto. Pas abâng-lobâng. Èngghi sangghâr mon kita nèka palèng saè. Èngghi lèncak, ngangghuy lèncak para èbhu sabâ' tèngghi. Lèncak. Bahkan dâri teng-atèna kita, wah, nèka masya Allah. Masya Allah ka'dinto. Kan hayalaghi lèncak nganèka, Bu. Lèncak nganèka, Pak Bakar, Pak RW. Mon nèka mayyit kalowar kotoran. Sanajjhân abâng-lobâng, nèka mesti cekka' dâ' bengkong, ghi. Ghi bâri' cekka'. Dâri teng-atèna rèng seppo kaulâ bân ajunan èbèrri' apa kahan? Èbèrri' katebbhung, tarètan. Èbèrri' katebbhung, bahkan mon sakola polè, Cong, sènga' katebbhung jhâ' sè bâ' di attas. Karena mon sè bâ' di attas katebbhung kan abâng-lobâng è dâlem para èbhu. Nah, nèka mon teppe'è najis è dâlem malarat soccèna. Akemkem, akemkem. Mèlana neng bâgiyân sè partama dhimèn bârâmpa taon sè tapongkor ka'dinto, nah, dâri ketua sè noman di ka'dinto po-seppo, dâ' kèyaè, dâ' remma mon bânnè katebbhung. Èyatorè bânnè kodhu katebbhung. Kèng sè èlakè marèng perrènganna. Masukin perrèng bâri' kamma, Pak? Nèka palèng saè, tarètan, dâri sesepuh kita bersama. Dhâddhi makè nga' nèka, nèka insyaallah umum samadhurâ nèka bâdâ kabbhi, alhamdulillah. Nèka ghi' èbèrri' langghân nga' nèka polè. Anapa? Malè lebbi ghâmpang sè mandi'ânna, pas polè tako' bâdâ dârâ kalowar, tako' cecemmer kalowar, nèka ro' cekka' dâ' bâdânna mayyit. Saten bhuntenna alampèn, ghi. Tinggal, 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 mon tadâ'. Bâri' bâri' ka'dinto nèka bâri' bânnya'. Mungkin tinggal, tinggal, mon tadâ', lo anapa? Lambâ' ngangghuy paralon pagghun, Pak. Ha, toyib. Toyib, masyaallah. Dhâddhi hikmat rèng seppo neng bâu kadhâng. Iku bi Bang Basir, ngangghuy katebbhung, ngangghuy ka paralon. Dhimèn para èbhu, neng sapangghiyân sè partama, kèyaè mon lo' ngangghuy katebbhung, dâ' emma, ngangghuy ponapa, tarètan, Pak-bapak? Bagaimana kalau kita buat dari paralon? Dhâddhi paralon ka'dinto èssè bâ' sè ghâllu adur-lundur nga' nèka. Lah nèka èyangghuy, èyatorè. Alhamdulillah, saè, dhâddhi adâ' malè lo' nya'-bânnya' lo' ngabhungkana katebbhung sanèka. Alhamdulillah. Tapè nèka cèpon, kalowar permasalahan polè. Napa? Kadhâng sanabit ali-ghuli, lècèn. Mon katebbhung kan sèpa' biyasana, ghi. Dhâddhi, èyatorè ngangghuy katebbhung nèka saè. Bân memang anjurâ neng kitab, modin, ketika bâdâ perrèng nga' ka'dinto, katebbhung nga' ka'dinto, palèng saè sè sabâk rajâ ka'dinto, sabâk rajâ. Pas semmo kènè', pas semmo kènè', terros semmo kènè'. Terros, terros. Ah, nga' nèka. Dhâddhi, hayalaghi nèka katebbhung rajâ, la. Ha, lo' anapa? Sabâ' è ka'dinto, biyasana bârâmpa, Kak? Lèma', kan? Lèma', èngghi. Nah, ka'dinto. Nèka napa artèna? Artèna memang bi' ulama hikmat dâri nomer sanapa ka'dinto. Malè lo' abâli tè'-lettè', bahkan lebbi sèpa' polè ketika èlanggânin. Mèlana sangat disayangkan ketika lo' èkè ka'dinto, sanajjhân kennengngan tèngghi, tarètan, karena aèng bisa jis-najis sasambhung bi' napa nyamana bi' tengngana mayyit, ghâlânon sannyot cèna naghin pasanèka dhâggi' mon abhânta hokomma. Sanajjhân aèng la ghâgghâr ka bâbâ, tapè ka'dinto kan nekket tengngana mayyit dâ' semmènna. Abâk malarat, bisa soccè kèng abâk malarat, kè. Mèlana kong saè, cè', alhamdulillah, na, ketika kita para kiai, para guru, para seppo kita bersama, èlanggânin nèka palèng saè. Ngartè? Nèka èmodin, sè nomer ennem, apa napa nyamana? Sè nomer napa nyamana? Sè nomer tello', soro sabâ' neng tempat tèngghi, sabâng-lobâng, sè lakar la, napa nyamana? Èberri' langgân nga' ka'dinto. Sè nomer empa', èmodin pagghun aolo tèmor. Lah, sè nomer lèma' nèka totobin kalabân kain sèttong ghellâ' kain. Sènga' jhâ' bâ-obâ, jhâ' napa nya, jhâ' ka'-bukka' rorop sè dâri kamar almarhum. Nganèka. Bân èmodin ketika ngallè dâ' pamandiyan, pamandiyan siapaghin kaghi', siapaghin. Èmodin, èsonnataghi ngangka' mayyit ka'dinto, awwal ngangka' tarètan, jhâ' lepas bismillah wa ala millati Rasulillah. Ngangka' awwal ngangka' dâri bâbâjângan, marè bâjângan kè pèkolana. Bismillah ala millati Rasulillah. Ngangka' dâri kamar dâ' pamandiyan, bismillah ala millati Rasulillah. Angka' nganèka, ketika ngangka' mayit, maka ghellâ' nèka du'an. Kala' bi' sampèyan angka' dâ' ka pamandiyan, sabâ' olo tèmor nga' ka'dinto. Sabâ' olo tèmor nga' nèka to. Ponapa awwalla èmodin? Kaulâ sabâgiyân, ponapa nyamana? Neng ka'dinto sabâgiyân dâri lat-alat tan-tarètan sadhâjâ. Nomer tong, napa nyamana persiapan kita untuk memandikan mayit ka'dinto, nomer tong, sènga' lèncak la. Angghuy lèncak ka'dinto, tempat sè tèngghi, salobâng. Sè nomer duwâ', èmodin siapaghin kennengngan sè atotop, sè atabir. Sè nomer tello', siapaghin katebbhung, tarètan. Nèka lebbi saè. Nèka lebbi saè. Sè nomer empa', èmodin kaulâ, Pak Kaham, kennengnga aèng abâk tèngghi neng sè nomer mangkè. Sènga' jhâ' sampè' nyabâ' aèng è bâbâ. Anapa? Kan tako' bâdâ bhârâng alettes, sedangkan mayit ampo kalowar najis, Pak. Mon alettes dâ' bâk sè è bâbâ kan najis aèng dhâggi' losa sè ngadusana. Dhâddhi, sabâ' è attas, langghâdhâna apa? Biasana sè nomer ampon siap èngghi, Bu. Tong. Ètong, abâk tèngghi, ha? Èyatorè ghuy lai, èyatorè. Artèna, abâgâ aèng jhâ' sampè' mabâ'ân bi' kennengnga mayit ka'dinto karna tako' èteppèn tampessana. Nèka èmodin. Lah, jhâ' kaloppaèn tan-tarètan sadhâjâ, aèng ka'dinto kan sèttong drum sanèka. Èyatorè, èyatorè, dhâggi' kita praktek. Sè nomer duwâ', jhâ' kaloppaèn sabun. Sabun, sampo parlo. Èyatorè sabunna mayit, nèka peralatanna. Sampo, ghi. Èngghi nga' ka'dinto nèka, masyaallah. Sabunna mayit, apa tako' ajhâlân lanjhâng omor kabbhi, tarètan. Èngghi, marhaban. Nèka sabun mayit sè biyasa èangghuy sareng masyarakat. Sè nomer tello' jhughân saterrossa, dhâddhi, nomer lèma' sampo, sabun. Sè nèka jhughân nomer ennem jhâ' kaloppaèn potongan kain, ghellâ' bânnya' kain. Nèka para ibu, kain nèka penting kaulâ. Ampon, sè penting kain sè ghi' bhuru sè toko sampèyan talè nèka, Kang. Nah, nèka. Pabânnya' potongan kain nga' nèka, Bu. Para ibu, para bapa'. Napa li'-ali' sadhâjâ ka'-kaka'? Karna ka'dinto dhâggi' proses bersè'èn èlongnga, bersè'èn ghâlânon kamalowanna, wajib ngangghuy lampèn nga' ka'dinto. Dhâddhi, ngangghuy kain nga' nèka. Pabânnya' khirqah, khirqah dhâbuna ulama è kètab nga' nèka, dhâggi' lè'-lè'aghi nga' nèka. Sè ngèlana, sè napa nyamana, sè ngossa'a kopèngnga, èlongnga, sè nyèkadhâ. Dhâggi' proses nèka ghunana. Amma ngangghuy napa nyamana? Bânnè. La kain nga' ka'dinto, nèka èmodin kasokan lo' anapa? Kèng bi' ulama, sènga' mon la marè kèla'aghi, coba siwakaghi ka'dinto. La èsebbhut è kètab, kecuali besso ghâllu. Subhanallah, bi' kèyaè, bi' ulama, sènga' soro besso dhimèn mon ghellâ'. Ah, ngartè? Oke, biasanya buang kan? Ah, buang, andi' bânnya' nyaman. Sabâ' ngala' polè, nèka saè, èyatorè. Èyatorè, nèka èmodin. Termasuk persiapan ka'dinto para ibu, napa nyamana, katembat, nèka parlo, karna ka'dinto, katembat sè, oh, bersè nèka tarètan. Èlong, alat-alat bersèna bhâdhân nga' biyasa. Termasuk kapas, termasuk bi' ulama, soro siapin udun, napa nyamana, lèntèl emmas. Ghâghângnga bâru, bi'. Ah, kaulâ enga' bâru napa sèrè? Sèrè. Ah, bâru. Sèrè. Ah, kasokan. Nèka, subhanallah, Allahu a'lam, napa kèng ka'dinto, napa kèng lambâ' rèng seppo ngangghuy sèrè bâru, napa kèng polana tamba, napa kèng polana lemmes, kan? Lemmes, lemmes. Kasokan, kasokan. Jhâ' obâ, jhâ' obâ. Napa lo' nemmo bâru ghi' lèntè sè, kan untuk mersèna anu, lè'-alè'. Mersèna napa nyamana? Koko, nèka kabbhi. Enga' sampèyan persiapan persis ka'dinto. Bahkan mon parlo sikat gigi bânnè, bânnè sikat nèka bânnè la. Bânnè siwak bânnè. Nèka maksudna napa nyamana? Koko tako' ghellâ' agumbel kèng bânnè mon sikat mayit bânnè sikat nganèka bânnè. Dhâggi' praktek bâdâ. Praktek. Lah, nèka kabbhi ampon samporna sampèyan. Kèng mangkèn kaulâ abhânta aèng. Lebbi ngangghuy kapas ka'dinto moto. Èyatorè. Anu, tadi mersè'è, Dek. Saè, saè. Kapas. Napa sè èkahajat untuk mersè'è, siapaghi panjhennengngan. Kapas penting, ghi. Jhâ' sampè' adâ' kapas ka'dinto, ponapa nyamana. Nèka èmodin. Lah, ketika ampon nga' ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, sènga' mayyit èpandhin dâlem posisi atotop nga' nèka. Atotop nga' nèka. Mèlana mon bisa kaèn sè la mandiyân jhâ' bel-tebbel lu'-dâlu'. Sabâk, sabâk tèpès. Pas èmodin, orèng mandi mayyit mon sè hokom asal, nèka èstona aèng abârna tello', ghi. Tapè lo' napa aèng kita satu, dhâggi' praktek. Kèng malè mèreng bahwa proses mayyit, mandi'in mayyit ka'dinto, dhâggi' bârâ partèngkana. Mayyit ka'dinto awwal, dhâddhi bâdâ aèng lambâ' adâ' sabun, tarètan. Dhâddhi aèng pertama, aèng ècampor sidr. Apa sidr? Sè bâdâ bungkam, bro. Ka' bungkan, bukol. Ha, bukol. Bukol ka'dinto, bukol, bukol. Subhanallah, bukol sidru sebbut è kitab hadis sebbut sidr ka'dinto. Dhâddhi prosessa, dhimèn kaulâ nèko orèng mandi'in, kèng ngala' odhu'na bukol, èsabâ' ka bak. Lah, bânnè nga' nèka, Pak, partèngkana ngangghuy sidr. Soro pancor sehingga aèng ghellâ' lo' murni. Blender. Blender, nga' nèka saè. Dhâddhi campurraghi nga' nèka. Allahu a'lam, bâdâ bubung nèka neng toko, ghi. Punten, tadâ'. Biasana mondhut abdhina, kan. Ya, atoren para ibu, dhâddhi mungkin la kalangghi totona blender, dhâggi' campurraghi dâ' aèng pertama. Nga' nèka dhimèn neng kitab. Campurraghi dâ' aèng sè pol bi' nèka. Pas bâdâ tong polè aèng, punten, aèng mornè ghâllu, aèng biyasa. Aèng biyasa. Pas bâdâ bak polè, nèka aèng acampor kafur. Kafur ka'dinto, mon neng kitab èsebbhuttaghi napa nyamana ka'-bungka'an, jenis ka'-bungka'an. Subhanallah, nèka sebbhut neng kitab sejarah bânnya' kafur ka'dinto. Imam Ibnu Battuta acarèta'aghi nengko', Imam Ibnu Battuta ka'dinto ulama pengembara lèng-lèng dhunnya. Taon sanapa, abad pertama lambâ', abad sampun, kona lambâ' tarètan. Acarèta engko' sandhâ' ka Cèna, engko' maso' dâ' sèttong tempat nyamana Jawa, sanèka. Karena Indonesia neng peta kona koca' Jawa kabbhi. Tapè èsebbhuttaghi sè Al-Ma'ruf bi apa, Nuli, Tapanuli. Lè neng Tapanuli, dhâbuna Imam Ibnu Battuta, engko' nemmo ka'-bungka'an èkoca' kafur, bi' orèng kafur, kafur, kafur. Neng kafur rè kalowar bhârâng potè, nèka kèto, Bab. Lahu madda muradba saffaf. Dhâddhi kalowar potè, enga' tènèn-tènèn, sènggi walhasil potè, getta nga' Allah, getta dinapa. Nèka sè èkoca' kafur. Neng ilmu tawarikh, neng sejarah kona, bahkan peradaban sebelum Islam nèka ma'ruf tarètan. Èsebbhut pambârâmpan tarikh rahalah para ulama sè mengembara lambâ'. Sebelum Islam, kafur ka'dinto èkoca' kafur apa neng ka'dinto? Baros. Baros, kapur baros. Kapur barus. Kamper, kamper. Nèka lambâ' palèng èkasennengngè bi' orèng-orèng kona. Sèngghâ èkala' neng tana Nusantara ka'dinto, èsabâ' dâ' ka daerah Arab ka'dissa'. Sebelum Islam dâteng nèka. Sampè' akhèr ma'ruf kalabân kafur, kafur. Subhanallah, sang Kanjeng Nabi èutus bi' Allah Ta'ala bâdâ Qur'an, "Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura." Neng Qur'an. Dhâggi' neng sowarghâ, orèng sè padâ saè, bi' engko' èbèrri'ana ènoman sè campor kalabân kafur. Malar mandhâr padâ ngènom sadhâjâ. Amin. Allahumma. La kafur ka'dinto nèka. Dhâddhi mon sè asli, sè kala' dhi ka'-bungka'an. Amma sè bâdâ neng toko, ya torè, ghun nèka lo' anapa sampèyan? Karena memang salah sèttong faedana kafur, tordil hawam, dhâbuna ulama. Adâ' hewan entar ka nèka, tarètan. Maseggher, matahan, maèlang dâ' ka, lo' èkendhâin bi' hewan neng kènè' nèka. Bi' bilis, bi' serangga. La, dhâddhi aèng sè nomer tello', èmodin, pèrengngaghi dhâggi', bi' kaulâ bherri'na cara, kaulâ kèng aberri' komposisi ghâllu. Aèng sè nomer tello' ècamporè kafur, pèrengngaghi, oladhin. Tapè aèng nomer tello' sè acampor kafur ka'dinto, ècampor, è sakèrana aèng lo' obâ, tarètan. Pagghuna nyama aèng, oladhin, oladhin, oladhin. Sè èkoca' aèng obâ kowa, aèng ècamporè bhârâng laèn sampè' nyamana aobâ, nèka obâ. Sampèyan ribak, berri' sabun papotè, pangolok orèng. Arèya apa, Kè? Aèng sabun, Kè. Nèka obâ nyamana. Tapè mon sampèyan andi' aèng, berri' sabun sakonè'. Sampon sakorè, tapè pagghun bennèng. Lo' abu sabun, san cep-cep pagghun lo' arassa sabun, san napa bâu rassa bârna pagghun lo' abârna sabun. Kèng bâdâ sabun, campuran sedikit. Kalau orèng, arèya ngapa rèya? Entah yang mornè nèka, yâ. La nèka nyamana campor, tapè lo' sampè' obâ. La nèka aèng ka'dinto. Aèng sè nomer tello' ècampor sakonè', mèlana bi' para ru-ghuru, para ru-ghuru ka'dinto ngastètè nyampor, mon lo' tao tako' pas sampè' maobâ, paè koca' aèng kamper. Sèdhi'-sèdhi' mon bâriyâ. La dhâggi' prosessa, mayyit ka'dinto awwal parkara sèlèn bi' aèng sacampor bi' napa ghellâ'? Sidr. Bi' bukol aèng coklat nèka, tarètan. Kan sanè bherri' bubu', bubu' otabâ blender ghi. Sanè blender campor ka aèng ghi, ghellâ' nèka jhâmo aèng nèka. Aèng agak ham. Nèka sè kètab terros bherri' nèka, bâ, oso. Oso, oso kabbhi bersè'èn. Nèka ghâllu kètab. Marè dhâggi' nga' nèka, bâ, bherri' aèng sè mornè. Sè la campor ponapa? Kabbhi. Sampè' bersè. Sala bersè, bâ, bherri' aèng sè campor kamper sakonè'. Mèra mungkin kamper biyasana malè. Bi' ulama sebbhut è kètab, sènga' mon nyampor ka dâlem kamper ka'dinto, illa ayyakuna mutajammidan. Nèka neng kètab. Mon kamper, mon kapor ghellâ' ghâli nga' nèka. Sabâ' nyaman. Tapè mon sènga' mon bentuk bubu' dhâbuna ulama. Karena obân lebih cepet polè. Mèla cepet sakonè' sanèka. La dhâggi' marè bersè, pabi' aèng bi' sakamper nga' nèka. Sakalèyan. Nèka secara umum mandiin mayyit, tapè èmodhi tarètan bânnya' partèngkana è dâlem, mangkèn ampon sajhâm bâkto, insyaallah lagghu' malem bhâi. Lagghu' malem bi' kaulâ dâri adâ', insyaallah èbahasa awwal dâri mandiin mayyit, malar mandhâr padâ lanjhâng omor kabbhi. Amin, Allahumma. Sajhâm samporna, Kak Ham. Kasokan, ah. Kasokan ampon, la, apa, Kak? Karsana lagghu' terus. Kaulâ nyo'ona lagghu' hadir sadhâjâ, nèka penting carana mandiin mayyit, kèng kaulâ bherri' ghâmbhârân secara umum, aèng nèka bârna tello'. Tapè bhunten, sampèyan ta' osa nyèyappaghi aèng tello'. Dhâggu' bâdâ cara, ghi, ngartè? Ampon, jhâ' obâ tong kaulâ sampèyan sè mandiin. Kita ollè ka'imma mon ghi' nyarè bukol dâri sè bâlârâng. Bi' ulama la bâdâ sabun, èyatorè ta' napa. Kita praktek dhâggu', insyaallah. Kadhi napa solusi sè palèng saè, sè lo' malarat dâ' bâ-abân, tapè lo' kalowar dâri syariat ajunan Rasulullah, malar mandhâr padâ lanjhâng omor kabbhi. Amin, Allahumma. Pon ka'dinto, sè napa nyamana, sebelum untuk praksis dâ' ka pamandian, insyaallah, lagghu'na tan-tarètan sadhâjâ. Mandi ka'dinto praktek sadhâjâ, nganèka langsung kafan, ghibâ'aghi kafan sabâ' ka'dinto saè, Bu Wardah. Bu Raudhah iki. Bismillah, sebelum kami tutup, silahkan bâdâ sè matora, ponapa bhâi èyatorè. Bisa hubungan kalabân sè bahas otabâ secara umum sabi' mayyit. Èyatorè para ibu.